Zipani za Andale zomwe zikupikisana pa chisankho cha 16 September zasayinira lonjezo lolimbikitsa ndondomeko ya ntchito za maphunziro ndi bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC zikadzalowa mboma molingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Ndondomekoyi ayigwiritsa ntchito kuyambira chaka chino mpaka 2030. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi ku Lilongwe wapampando wa bungweli Dr. Limbani Sapato wati ndondomekoyi ayikhazikitsa kuti ibweretse kusintha ku nthambi ya maphunziro polimbikitsa maphunziro okomera onse, kusula aphunzitsi ndi kupereka thandizo lokwanira mwazina. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Wapampando wa bungwe la CSEC Dr. Limbani Sapato wati ndokhudzidwa ndi momwe zinthu zilili ku nthambi ya zamaphunziro komwe akuti ophunzira pafupifupi theka sakuchita bwino pamaso aboma, aphunzitsi osulidwa bwino ndi ochepanso, komanso kuti mwayi wamaphunziro ndi osiyana pakati pa ophunzira. Dr. Sapato akhulupirira kuti ndi bwino kukhazikitsa ndondomekozi, koma chofunika kwambiri ndi choti zipani za Andale zisayinire mgwirizanowu kuti zidzakwaniritse mfundozi. Kumbali ya maphunziro tayesesa ndithu kuti chikalata chimenechi chikhale ndi zonse zofunikira kuti maphunziro ayende bwino, kuchokera ku school za mkomba pala, pita ku primary, ku secondary, pita ku university, komanso tikukamba za school za kwacha. Nde mbali zonsezi tayesesa ndithu chirikiza. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Awire Tikalonga wadakhulupirira kuti zipanizi zili ndi udindo otumikira Malawi posintha nthambi ya maphunziro mdziko lino. Ifeyo ndithu ndi anthu okhutira kuti tiyenera kusayinira zimenezi zitigwirizane kuti kayendetsedwe kabomaka alinse azikadziwa very transparent, and tikakhala kuti ife tikutenga boma pa 16 pano tipitirize zimenezo mogwirizana ndi 2063 national agenda ndi unena ichi. Ndondomeko ya citizen education agenda yomwe iyambe kugwira ntchito chaka chino mpaka chaka cha 2030 ikulunjika pa ngodya zopereka maphunziro ofanana kwa mwana aliyense, kusula aphunzitsi, kutukula sukulu za mmera mpoyamba ndi kuonetsa kuti ntchito za maphunziro zikulandira thandizo lokwanira. Chipani cha UTM chadzudzula zipani zina zotsutsa boma kuti zikumafalitsa uthenga woyipitsa chipanichi kamba kuti chinakana kulowa nazo mugwirizano. Mneneri wa chipanichi Felix Njawala wati chipani chawo chaphunzirapo zambiri pamene mgwirizano ukuyenera kukhalira, kotero UTM ikugwira ntchito zake zofuna kupulumutsa Malawi ku mavuto omwe akudutsamo pano. Iwo walankhula izi pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi chinachititsa ku Blantyre. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR lalangiza Achinyamata mdziko lino kuti apewe mchitidwe ogwiritsidwa ntchito ndi Andale pochita ziwawa, ndipo pa malo mwake akhale akazembe amtendere. Mkulu wa bungweli Michael Kayatsa ndiye wanena izi lachiwiri ku Lilongwe pazokambirana zomwe anakonza Achinyamata ochokera mzipani zosiyanasiyana, akuluakulu aku Malawi Peace and Unity Commission ndi apolisi. Akayatsa ati akugwira ntchito ndi Achinyamatawa chifukwa ndi omwe amakhala pa chiopsezo maka pa nthawi ya chisankho. Bungwe lathu taitana Achinyamata ochokera muzipani zosiyanasiyana, taitana makamaka atsogoleri Achinyamata muzipani zimenezi. Cholinga chake timafuna kuti Achinyamata amenewa akhale pansi komanso akambirane kuti kodi angachite chani kuti zisankho zimene zibwerazi zikhale zabata ndi mtendere. Chifukwa chonena kuti Achinyamata kwathu kuno Malawi kutengera mbiri yathu amagwiritsidwa ntchito munjira zosiyanasiyana. Ena amagwiritsidwa ntchito kumapanga zazipolowe, kumasokoniza misonkhano ya ena ndi zina zotero. Ndiye tinoona nichofunikira kuti Achinyamata amenewa akhale pamodzi akambirane ngati Achinyamata kuti kodi angachite chani kuti zisankho zibwerazi zikhale zabata ndi mtendere, komanso sankuyang'ana tsiku la chisankho tikuyang'ananso ngakhale chisankho chikatha kuti kodi Achinyamata atenge gawo lotani. So tili ndi chiyembekezo kuti apanga mfundo zothandizira kuti ngati Achinyamata akathandizira ndithu kuti zisankhozi zikakhala zabata ndi mtendere. Mmodzi mwa Achinyamata kuchokera ku bungwe la Young Politicians Union Frank Chikafumba wati zokambiranazi zabwera nthawi yoyenera. CHRR itaitanisa Achinyamatawa akhala ndi kuthekera chifukwa akakhala pamodzi ndi kukambirana akhala ndi mphamvu ndi kuthekera kuno takhoza kukana kugwiritsidwa ntchito ndi anthu Andale amene amawatuma kuti akambitse mwina zipolowe kapena ziwawa. Ndiye tikufunitsitsa kuti tikachoka malo anu ngati anowa tikapita madera monse mmene tichokera kapena zipani mwathu
tikathe kukhala apangiri othandizira kuti tisapange nawo kapena kugwiritsidwa ntchito ndi andale kusonkhezera ziwawa pamene tikupita kutsogolo ndi kuyang'ana masankho amene akubwera. Mmene taphunzitsidwira kuchokera mmene timapanga ma district komanso kubwera pano mmene tapanga ngati kunoko tikutha kumvetsetsa kunena kuti ukhoza kulandira kanthu kena kaja kusowa komano end of the day ukapeza kuti wenda amene ukuvutika chifuna kuti upeza kuti wolakwitsa ndiweyo ndi lamulo litsata iweyo osati wanja akupatsa kanga chepe aja ndi pamene ife tikumvetsetsa ndifanira kuti tikuyenera kuti khala ifeyo otenga mbali kutsutsa kuti asatigwiritse ntchito pozindikira kuti mapeto ake tikakhavutika ndi boma lakhazikitsa ndondomeko ya fertilizer otsika mtengo yomwe akuitcha affordable fertilizer program yomwe ipindulire alimi omwe amakhala m'magulu kuti azigula fertilizer pa mtengo wotsika wa 90,000 kwacha. Polankhula pamwambo khazikitsa ndondomekoyi ku Kasungu, nduna ya zaulimi ya Samkawale yati pano matani 30,000 a fertilizer afika kale mdziko lino mwa matani 300,000 omwe likufuna kugula mu gawo loyamba la ndondomekoyi. President anafotokoza ikuyamba pa October 1 komanso ku fertilizer otsika mtengo ku ndondomeko ya AIP tikuonetsetsa kuti mulimi asapsinjike azilipira 15,000 kwacha baki kupatula pamenepo azigulaso m'maklabu kuti zizama IDs zija kuti IID sikuoneka sopanga skani tazichotsa tizigulitsa m'magulu kuno bwino kupatula pamenepo fertilizer uja wayamba kaleso kupita kumidzi kuja moti tikangotulutsa mayina aja 1.1 million otathandizike zikakhala kuti fertilizer uja ali kale kumene anthu akutani akupezeka kuja kupatula pamenepo programu ya fertilizer otsika mtengo kumene tikukhazikitsanso 190,000 kwacha tizigulitsanso m'maklabu ngati imene tikupangira programu inayo koma munthu mmodzi suzipezeka konse kuwiri ukapezeka ku AIP suzipezeka so kwinapo ukapezeka kwinapo suzipezeka so ku AIP kusankha chinthu chimodzi cholinga tachotse anthu matumba awiri tapitenso ku matumba 4 matumba 4 azipita ku NIFI ndi mapulogalamu ena kumene akhoza makapeza fertilizer kwambiri imene angakwaniritsire kupatula pamenepo chifukwa kuti pala Malawi ena kapena anthu oti sa Malawi amene sakonda dziko lawo kapena sati konde fe alimi akweza kwambiri mtengo wa fertilizer pakana 160,000 kwacha baki ndi ifeyo tabweretsa fertilizer kuti muziro sankhanofu a Malawi kuti ndikagula odula uja kana ndikagula ndi imeneyo ndili mthumba mwanga chifukwa chake tili ndi fertilizer amene amachita ndi nano urea moti muzikagula thumba la 50 kg 160,000 muzikagula fertilizer imeneyo pa 85,000 kwacha kupatula pamenepo ndiso ndi makapsu amene mapanga ngati urea masukina ngati NPK ameneyo ali pa 45,000 kwacha. Unduna wa zachilungamo wati vuto la kusowa kwa mayendedwe ndi limodzi mwa mavuto akuluakulu amene akulepheretsa anthu m'madera akumudzi kupeza chilungamo mwansanga. Undunawu Titus Mvalo inayankhula izi pa mwambo wopereka njinga za moto zisanu galimoto komanso pokhazikitsa njira za makono za kompyuta pansi pa ndondomeko ya chilungamo to access to justice. Sambiri mulipotiri ndi Sarah Tembo. Unduna wa zachilungamo wati ndondomeko ya makono yowerengera ndalama ndi kasungidwe ka mapepala a ntchitoyi ichepetsa chiopsezo chogwiritsa ntchito molakwika ndalama zomwe zili pansi pa ndondomeko ya chilungamo to access to justice. Nduna yoona zachilungamo ataita Simvalo yati izi zipereka mwayi kuti komiti yoyang'anira ntchito za ndondomekoyi komanso mabungwe ena omwe amapereka thandizo la ndalama azikwanitsa kuunika zomwe zikuchitika mu ndondomekoyi. Kufotokoza kuti ndalama ziyenda bwanji apapa mmene achita choncho ndi kuti ndalama iliyonse ikapereredwa azitakuona ku PMU timati PMU ndi Program Management Unit kuti ndalama ziyenda motere awa kale judiciary kale justice kunotera ndalama kuti zakwanishira kuti zasalanza kuti pogwirizana ndi ndunayi wachiwiri kwa oyang'anira mabwalo Alavu Mochikopa watsindika zakufunika kugwiritsa ntchito njira za makono ponena kuti njira zakale zimachedwetsa ntchito za mabwalo a milandu. Kagwiridwe ka ntchito mmene timagwirira mbuyomo ndi mmene zofunikira masiku ano ndizosiyana ndiye kumapezeka kuti kagwiridwe ka ntchito kakale kamavuta kuti tifikire aliyense komanso makamaka anthu amene ali m'madera tingati osakhala mtown. Ndiye kubwera kwa programu imeneyi pali kuthekera kumene atipatsa kugwiritsa ntchito njira za masiku ano kuti tizitha kulumikizana ndi anthu onse Malawi muno
ndi m'madera akumidzi omwe. Ndondomekoyi yomwe ndi ya zaka zinayi cholinga chake ndikuonetsetsa kuti chilungamo chikuyendetsedwa bwino mdziko lino, ndipo ntchitoyi akugwira ndi mabwalo a milandu, unduna wa zachilungamo, nthambi ya polisi, nthambi ya ndende, Legal Aid Bureau, Human Rights Commission ndi ofesi ya Ombudsman mothandizidwa ndi bungwe la European Union. Malo mwa Zodiac Lilongwe ndine Sarah Tembo. Nthambi yoona zogula ndi kugulitsa katundu wa boma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA yati mwa makampani 260 zomwe yazifikira mwezi umodzi omwe yakhala ikulemba kampanizi pa makina a Malawi National Procurement System yapeza kuti kampani imodzi yokha ndi yomwe idakwanitsa zofunikira. Mkulu woona ntchito za ICT ku PPDA Apo Katema ananena izi lachiwiri ku Lilongwe pa msonkhano omwe cholinga chake chinali kudziwitsa antchito za malonda ang'onoang'ono kufunika kulembetsa kaundulayi kuti boma lizitha kuwapatsa ntchito za malonda. Akatema ati pokhala dongosolo latsopano pakufunikira kuti amalondawa akhale ndi chidwi chotsatira zomwe nthambi ikuchita poonetsera ntchito zawo. Kufunikira kwake ndikuona kuti makamaka pa MSCs amene ali makampani ang'onoang'ono mu system inayikidwa kuti iziyakondera kumbali ina. Makamaka akakhala nkhani ya evaluation MSMEs kupatula pa zinthu zina zomwe azipasidwa 15% adjustment kutanthauza kuti ngati akupikisana ndi nzawo ndi ochipa ndi kuti iwo azipangidwa just ndi 15% kuti atha kupikisana nawo. Izi zikuchitika kuti tingowapasa mpata makampani ang'onoang'ono kuti nawonso akwere. Ndipo mmodzi mwa amalondawa Susan Numeri wati kusowa kwa uthenga ufunikira pa malonda lakhala vuto lalikulu ndipo maphunzirowa awatsegula m'maso. Nkumano utithandiza kuti tidziwe kuti boma likatulusa matenders kodi tikhoza kupanga apply munjira yanji, because nthawi zambiri anthu sitimadziwa information timakhala kuti tilibe kuti kodi office imene tikhoza kupita kukathandizika kapeza information kuti tipeze nawo mwayi wa business ndi boma ndotani. So business training ngati itithandiza ngati anthu a business kudziwa information imene lingapangire apply kuti tikhoza kupeza mwayi wa business. Kafukufuku watsopano wa bungwe la Afrobarometer wapeza kuti 57% ya anthu mdziko lino imavutika kupeza thandizo la zaumoyo. Ripoti lati kafukufukuyi latinso anthu ambiri mdziko muno amadalira thandizo la zaumoyo la ulere, pomwe lati 72% ya anthu inafikira chipatala cha boma miyezi 12 kafukufukuyu asanachitike. Tsopano tione nkhani za masewero. Bungwe la Super League of Malawi Sulum lapereka chilango ku FCB Nyasa Big Bullets chosagwiritsa ntchito bwalo lawo lapakhomo kamba ka zipolowe zomwe zinachitika pambuyo pa masewero awo ndi Karonga United mu league ya TNM. Chilangochi komabe achiyimitsa kaye kwa miyezi itatu kuti timuyi isawalapulenso mlandu ngati omwewo. Timuyi ayilamulanso kuti ipereke chindapusa cha 1 million kwacha. Mkulu wa timu ya Albert Chigoga wati avomereza za chigamulochi ndipo atenga njira zosiyanasiyana zopewa kuti zinthuzi zotere zisachitikenso mtsogolo. Dziko lino alikhazikitsa tsopano kuti ndimene lichititse mpikisano wa maiko a Africa wa masewero ampira tikanalipa za masewero bungwe loyendetsa masewero ampira wa m'manja la NAM layika pa mndandanda masewero atatu a maiko akunja omwe timu ya dziko lino ya Queens idzasewera pokonzekera mpikisano wa maiko a mu Africa wa chaka chino omwe
uchitikire ku Griffin Sainda Sports Complex ku Lilongwe mu December. Mlembi wa bungweli Ayamikani Kauma wati akufuna kuti Malawi ikumane ndi maiko a Botswana, Zambia ndi Zimbabwe mu Oktoba ngati gawo lokonzekera za mpikisanowu. Akauma wachiziranso kuti masewerawa athandiza kupereka mwayi kwa osewera atsopano mu timu iyi kuti luso losewera ndi maiko akunja pamene akupitiriza kumanganso timu ya Queens. Bright Kanyama ndi report. Dziko lino alikhazikitsa tsopano kuti ndimene lichititse mpikisano wa maiko a Africa wa masewero a mpira wamanja wa mchaka cha 2025 mwezi wa December, ndipo masewerowa akuyembekezeka kuzachitika pa bwalo la Griffin Sainda mu mzinda wa Lilongwe. Kamba ka izi, bungwe la NAM lomwe limayendetsa masewero a mdziko lino ati laonjezera ntchito yake yokonzetsera timu ya dziko lino pamene ikuyembekezeka kusera mu mpikisanowu komanso wa pa dziko lonse wa mchaka cha 2026 poyika magawo anayi azokonzekera. Mlembi wa bungweli Ayamikani Kauma wati pambali pa zokonzekerazi iwo akufunanso kuti timu iyi isewere masewero atatu opimana mphamvu mwezi wa Oktoba, ndipo akuyang'anira matimu a Botswana, Zambia komanso Zimbabwe ati pofuna kuti timu iyi ikonzekere mokwana. Akauma aonjezera kuti ayang'anira kwambiri matimu atatuwa kamba kuti akhala kuchita bwino pakatipa, ndipo ali ndi chiyembekezo kuti apereka masewero amphamvu ku timu ya dziko linoyi. Pakali pano camping yoyambirira ya Malawi Queens inalowa mwezi wathawu imene ili ngati phase 1 kuona kuti kodatsikana ina amene tinapangapo sport kuchokera ku scouting imeneyi agwirane bwanji ndi atsikana amene alipo. Kampu yachiwiri tikhale nayo kumapeto kwa mwezi uno imene ndithu tikuyang'ananso kuti tikamamaliza camping imeneyoyo tizakhale tili ndi international friendly kuyamba kuwayesa atsikanawa pa international kuti kodi achite bwanji. Matimu oposera asanu ndi anayi ndomwe akuyembekezeka kusera nawo mu mpikisanowu kumbali ya Anyamata komanso asungwana. Akakhala kachiwiri kuti Malawi ichititse mpikisanowu potengera kuti inachitisanso mpikisanowu mu chaka cha 2013. Malo ma Zodiac ndine Bright Kanyama.